Nabi ko nan ka kito simak, Pak. Ka urang nan malempar baliau jo batu tadi, a doa Nabi. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat begini kepada saya karena belum tahu ajaran ini. Beko bansu-bansu lah tahu nyo patuah ka ambo tu. Acu itu Nabi, Pak. Ya kan? Pantas akhlaknya dipuji Allah. Nah, atu jo urang tu, Pak. Jadi ayat nan baliau baco tadi tu. "Wal afina anin nas," pemaaf dari kesalahan manusia tanpa menunggu orang yang bersalah minta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balimbiang, Kacamatan Kuranji, ka sawah baduo-duo, Ustad sajak magrib lah mananti, jamaahnyo talambek tibo. Kalau itu bisa lo ambo ndak datang tadi ari ujan. Sajak kami barangkek dari Limau Manih tadi ari lah ujan. Itu kaum muslimin alasan satiok urang indak pai ka surau. Baa ndak pai ari ujan. Nah. Tapi kalau ustad ndak datang, wai boh. Eh, boh lah lamo bajanji ndak datang Ustad Kalera tu, ya lah. Mukie se janji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu makarimal akhlaq." Wa qala aidan, "Inna fil jasadi mudghah, idza salaha, salahal jasadu kulluhu, wa idza fasada, fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiyal qalb." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baiturrahman, Jalan Rambutan Raya. Nyo Raya ko banyak pangkanyo mah. Rumah makan Simpang Raya, Musajik Raya, nan lah gaek badomino jo tu Ongok Raya. Ndak mangajinyo deh. Ya kan? Nah, itu namonyo Ongok Raya. Nah, kini musajik awak ko talatak di Jalan Jam Rambutan Raya. Mudah-mudahan manih rambutannyo taruih. Tetap ramai jamaahnya. Diberikan oleh Allah hidayah. Dan selalu kita yang tinggal di komplek ini, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Dan persatuan itulah yang mengokohkan persaudaraan. Persaudaraan yang kuat itulah yang disebut silaturahmi. Orang yang bersilaturahmi, jasad dan rohaninya akan sehat, rezekinya akan terbuka, temannya akan bertambah. Begitulah hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang kami hormati seluruh jamaah, gadang ndak disabuik gala, kaciak ndak diagiah namo, karano lah diagiah dek urang tuo dulu. Ambo, namo ambo rancak Ristawardi, tapi panggilan samo gadang di kampuang dulu Buyuang Sabalah. Batuka sajo namo asli, Pak. Tapi ndak lo salah doh, bab itu talingo ambo ketek sabalah. Jo pakak-pakaknyo sakali ko, Pak. Jadi, Apak kalau ka mangecek jo ambo, sabalah suok ambo duduak. Sabalah kida ndak tadanga. Co itu jo kami jo pai, jo oto, jo Pak Bas ko, ah. Bilo sabalah suok duduak tu, ambo sabalah kida. Kalau inyo sabalah kida duduak, ndak takana keceknyo di ambo, ndak tadanga tu. Iya kan? Nah. Jadi, cacatnyo sajak lahia ko. Lubangnyo ketek, indak mandanga, kemudian daunnyo ketek sabalah, bakaluak lo ka dalam tu. Oh, tu. Iya kan? Atau ibu-ibu dan bapak-bapak. Tapi ambo lai nyo palaki jo di urang. Ini ibu-ibu dan bapak. Iya kan? Limo lo anak ambo jo inyo. Ba mangko bisa dipalaki urang, Ustaz, talingo ndak cukuik, tu, tu. Talingo ko dulu samaso tahun 69, 70 tu, anak muda ka rambuik gondrong. Ah, tasahok. Iya kan? Ha. Pabilo nampak dinyo abuak lah singkek. Iya kan? Tu ka baa lai anak lah limo. Ha, kan? Tapaso sasaba balaki ketek tali. Jadi, apak-apak kok basobok ambo di jalan. Iya kan? Kan kabanyakan urang kalau lah pai ka Makkah, Pak, ndak diimbauan haji, berangnyo, Pak. Bara pitih den abih dang ko je. Namo den siang sabuik je. Iya kan? Kalau ustaz ndak, ndak. Beko batarangan, beko haji tu di ma datangnyo, tapi tu. Iya kan? Ha. Ambo basobok di ibu di jalan, iya kan? Ibu imbau, "Ustaz Buyuang Sabalah," jan ndak pakai ini pun. Ndak pakai je doh. Memang kenyataan co itu. Ya kan? Saya syukuri karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak-bapak, ado kekurangan, ado kalabihan. Jangan kecewa dengan kekurangan. Begitu juga suami istri. Kalau ado nampak di ibu kalamahan suami ibu, jan ibu pandang itu sajo. Caliak lo kalabihannyo. Ya kan? Di saat itulah terjadi damai di dalam hati. Ya kan? Nah, kalau dapek awak istri itam, Pak, tu ndak perlu salimuik tu. Walaupun di alam panjang, Pak, tingga kan dingin tu. Ndak perlu salimuik, urang itam ko angek. Ya kan? Tanyolah dapek ka urang bini itam. Jadi, nan ado di awak disyukuri. "La in syakartum." Kok indak, pabilo awak ka pueh, kalau ndak disyukuri nan ado di awak? Iya kan? Banyak orang senang tapi tidak tenang. Kenapa? Tidak mensyukuri nan dapek. Iya kan? Nah, ini. Jadi, nan kito cari ketenangan di dunia dan akhirat. Urang pitih banyak, sanang, alun tantu lah, Pak. Nyo baka rumah urang, nyo jarah. Dalam wakatu sabanta sajo, Pak. Iya kan? Tu. Ini. Dia alun tahu. Ah, indak talok pulang kini ka Indonesia ko doh. Cubo bayangkan. Urang ndak salah tu atau urang salah? Manga takuik? Ya kan? Manga takuik? Manga ndak pulang? Ha. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito basyukur malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, alah banyak mancaliak ambo di video mungkin, malam kini nyo garakan ambo dek Allah kamari. Ba mangko baitu, ado pantunnyo. Ayam goreng restoran Sinjai rancak Jambatan Suramadu, dek jadual alah sasuai, malam kini kito batamu. Jalan lok ndak? Nah. Biaso ustad ko dilek di YouTube. Kini nyo datang, nampak wajahnyo nan asli. Atu lalok awak tu ndak bataratik awak tu. Lah datang ustad tu ka musajik awak, awak lalok. Indak bataratik. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, setelah kito puji Allah, kito basalawat ka Nabi, kito hormati lo ibu-ibu awak ko, Pak. Kalau apak-apak, a penghormatan kami ka apak-apak. Apak-apak ko nan laki-laki ko sadonyo di rumah kamanakan mamak ko mah. Di rumah anak, ayah. Bara hebatnyo kito laki-laki tu, Pak. Iya kan? A kaduo-duonyo ko baa? Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Anak dipangku jo pancarian, kamanakan dibimbiang jo pusako. Tungkonyo dijua jo tanah dibawa ka rumah bini. Sansaro iduik, Pak, nanti. Nyo pambimbiang kamanakan jo pusako. Mandukuang anak jo pancarian. Asa dari itu, iko umua lah banyak 70, tapi pandia jo lai. Ya kan? Ndak tantu fungsi sabagai mamak, ndak tantu fungsi sabagai ayah. Kita didambakan oleh anak kamanakan. Bab itu, awak kayu gadang manangah koto nan baurek, bakatunggang, babatang, badahan rampak, barantiang, badaun rimbun, babungo, babuah labek, makanan anak kamanakan. Cuitu bana awak di rumah tanggo kamanakan awak jo anak, Pak. Ah, kalau tibo ibu-ibu, Pak, mandeh rubiah pagaruyuang, bundo kanduang rang sabuikkan. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Arif bundo kanduang, baarifnyo. Ari ujan, udaro agak dingin, musajik ba-AC, ajuek ente susu jahe. Bara hebatnyo bundo kanduang, Pak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Acu itu ibu-ibu ko, Pak. Jangan beliau disia-siakan, nama nan lai apak babini jo baru. Setia selah jo bundo kanduang ni, Pak. Ko ambo nan lah mancubo ndak babini, Pak. Ibu-ibu sehati. Iya kan? Nan takana parangainyo nan elok salah, kalau awak ka mati bini ko, Pak. Lai dapek dek apak pantunnyo? Bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato. Cubolah dapek ka mati bini. Ya kan? Untuang sajo ambo ndak nyo padia tamanuang-manuang dek Allah di rumah. Nyo masuakan wirid ko dek urang ka video, viralnyo. Ah, dek viral tu takajuik-kajuiklah urang Minang di Kalimantan, urang Minang di Papua, urang Minang di Malaysia, urang Minang di Australia. Ha, ko insya Allah ka Japang lo lai ko. 762 urang Minang di Japang. Wirid Zoom alah patang ko, wirid jo malalui apo, Pak? Laptop. Mandanga sinan. Insya Allah kami datang, Buya, ka Japang. Cari pitih sewa pesawat lo, ya. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Namun demikian, ibu-ibu dan bapak-bapak, urang Minang di Padang, ndak ado nan ambo tulak jadwal kalau nyo mintak doh. Tapi saba manunggu. Nah, kalau indak banyak cobaan, Pak. Datuak ko lah sombong bana kini, ndak amuah misi di masajik kami. Kalau pengurus maagakan ari, yo ndak bisa doh. Kami harus tanggal sekian. Ya kan? Ndak bisa. Karano urang lah dahulu. Jadi urang kalau sadang nyo lamar di urang, Pak, ka bininyo, jan Pak lamar lo. Apa itu? Balimpik galombang tu. Lai tadanga dek Apak tu. Ha, maminang urang sadang dipinang urang, ndak buliah. Tapi asa saba manunggu. Iko Pak pangurus ko lah ampia 3 bulan. Urang nan mamintakan ambo mangaji siko, nyo jadi hakim di Jakarta. Ha, indak masuak aka doh, Pak. Untuak mamintakan mangaji di Baiturrahman di Balimbiang ko, urangnyo karajo di Jakarta. Ha. Itulah jadwal nan ambo turuik malam kini. Ya kan, ambo doaan jamaah nan datang ko sabanyak titiak ujan dapek pahalo. Sehat, sehatan. Amin. Kami nan datang baitu pulo. Nyo dek lai jo oto sajo kamari, ko indak baujan-ujan kok jalan. Ya kan? Dek lai jo oto. Bundo kanduang nan mambuekan teh jahe tadi, ya Allah, masuaklah baliau ka sarugo, ya Allah. Masuaklah baliau ka sarugo. Ambo sabanta ko dilatak kalua. Aia ambo saketek usak baru je. Ha. Ambo ndak ado babaso-baso nan dibuek urang ko. Kalau babaso, ibo atinyo, nyo lah lamo mambuek. Iya kan? Ado lo pantun babaso tu, Ustaz? Ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha. Jadi, apak kalau nyo jamu jo urang, tintiang sajolah, Pak. Jan babaso-baso, nyo lah payah mambuek. Nyo abih dek nyo nan ka tangan tu, baru sanang tu. Rupo ndak sakadar itu, sudaro Pak, dibali alo sate ayam. Nah. Kauntuangannyo, Pak, ndak usak nasi urang rumah ka rumah lai. Kalau sudah makan sate, awak makan lo ciek lai, itu indak tu. Jadi, taimaik pulo nasi saparuik. Makan sate samo jo makan nasi. Satenyo tu limo cucuak. Lamak tu. Ya Allah, ya Tuhan. Masuak sarugo je lah urang mambalian sate. Jadi, malam kini kito ndak mamparingati mauluik doh. Bab itu, ibu-ibu, bapak-bapak mandanga kecek ambo ko, ya kan? Dangan mano elok-elok. Ustaz Ristawardi ko Wahabi, ndak buliah mamparingati mauluik, jan itu lo beko. Saya semenjak sekolah di pesantren tu 6 tahun. Sudah tu jadi mubalig sajak tahun 82. Berarti lah 43 tahun. Sampai kini jadi mubalig. Dan saya selalu, bapak-bapak, di rumah tu lah banyak se buku, Pak. Ya kan? Dibali buku, dibaco. Tamasuak buku hadis. Ya kan? Jadi memang indak ado Nabi manyuruah mamparingati mauluik. Jadi manga awak malam kini? Kito mancuritoan Nabi, bahaso Arabnyo sirah nabawiyah. Kito singguang saketek maso kanak-kanaknyo, maso bujangnyo, masonyo jadi nabi, masonyo hijrah ka Madinah, sasudah tu nyo, itu namonyo sirah. Sirah tu bahaso Minangnyo, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Sejarah nan ka, Tapi kalau sejarah Nabi ko ndak buliah lo mambaco, atau yo salah. Kenapa kita bisa tahu semuanya? Karena membaca sejarah. Sejarah tu gaib, Pak. Baa mangko gaib, awak ndak mancaliak. Cuma ceritanya ada di kitab. A nan disuruah Nabi tu awak, Pak, tamasuak diri awak. Jaleh untuak Nabi, awak se ndak ado, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, sesuatu yang manyuruah kito baulang tahun. Ambo kini 73 tahun 2 bulan. Tahun nan ka tibo, kok iduik jo 74. Ah, ulang tahun ambo, tambah lamah atau tambah kuek? Ah, tambah lamah. Jadi ulang tahun tu ndak ado gunonyo. Iya kan? A nan disuruah Nabi tu, maingek awak ka mati. Ah, tu hadisnyo sahih tu. "Aksiru zikra." Aksiru tu perbanyaklah olehmu. Itu berlaku kepada semua manusia. Panggilannyo jamak. Aksiru, perbanyaklah. Zikra, mengingat sesuatu, hazimil lazat, yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Ambo contohan, ilang kelezatan hidup, urang ka mati. Iyo tu ndak? Urang ka mati tu malalui sakratul maut. Sakarat tu mabuak. Iya kan? Dan matanya ndak melihat kepada kita lagi walaupun terbuka. Iya kan? Atau urang sakarat namanya. Iya kan? Salamo ko apak bakawan jo inyo. Batu cincinnyo rancak dimintak, ndak buliah. Jam tangannyo rancak, ndak buliah. Tapi kutikonyo sakarat, apak sinan, bukak sajolah. Alun mati nyo lai doh. Sakarat. Iya kan? Orang sakarat tu ndak ado ingatannyo ka dunia ko lai, walaupun banyak kekayaannyo. Karena apa? Dia sudah memandang alam yang dimulai dipandang, yang selama ini ada yang membenarkan, yang selama ini ada yang mendustakan. Yang mendustakan hari kemudian itulah nan takuik maadoki mati. Jadi dunia ko apo? Dunia ko jembatan. Ambo kabatulan tingga di Limau Manih, ya kan? Ma nan kuaik, Bu? Nan itam. Ha. Lah bara ambo tingga di Limau Manih sajak tahun 88. Samo jo rumah siko ko, Pak. Kan rumah komplek ko kan? Bautang ko mah. Iya kan? Ha. Ambo akui sajo. Ha, tu mangko diagiah bara gaji awak. Ha, kami nan mambuekan rumah tu Igasar, anak perusahaan. Kami karajo di Semen Padang. Igasar tu ado unit pengangkutan, ada unit membikinkan rumah. Nah, rumah kami tu rancak-rancak aponyo, Pak, anu, lobriknyo. Buatannyo tagok. Ambo konsen rumah tu, konsen itu jo lah, indak batuka kan. Karena apa? Yang membikinkan PT Igasar. Mangko komplek tu namonyo Komplek Igasar. Nah, itu namonyo. Nah, rumah tu namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Karano sadonyo ketek-ketek, samo ndak jo siko? Nah, untuang, Pak, kalau ndak dapek dek awak rumah BTN ko, Pak, awak mangontrak teh. Urang nan mangontrak rumah ko, Pak, bialah nyo lah haji 10 kali, ndak tangguang mantikonyo doh, Pak. Gaji awak ndak naiak, sewa rumahnyo naiakan. Ko ndak ado se nan ka mauni rumah tu, anaknyo nan ka pulang sinan je. Atu haji tu, apo lai urang ndak sumbayang manyewa rumah. Kan? Ini Bapak Ibu. Iya kan? Jadi, kalau ado tawaran di tampek awak karajo maambiak rumah, bisa dicicil, kito ambiak se. Kalau awak tingga di rantau ko, paralu rumah. Asa bikin kawan ndak, dapek pitih Fortuner bali lu, rumah ndak ado. Abih ko ndak tacicil Fortuner tu, lah ilang sajo, ndak ado lai. Macam itu. Gadang kapoak. Ya kan? Ini, ini. Ini gadang kapoak namanya tu. Rumah kontrak, oto gagah. Ya kan? Ini. Jadi, nan paliang penting dulu tampek, itu jembatan. Kampung kita ndak di sana. Ambo diundang mangaji dek urang Minang ka Surabaya, Pak, sambia meresmikan rumah bagonjong kesatuan urang Minang sinan. "Ustaz, ado lo urang Minang di Madura, nyo mintak lo," cek. "Tu siang lai, Pak?" "Yo, sudah zuhur awak salat sinan." "Oh, mangaji," cek. Ha, dibawo, kironyo nan mahubuangan Surabaya tu jo Madura kini, lauik nyo buek jambatan. Namonyo ndak buliah turun sinan doh untuak bafoto sasontak. Jadi, bara nan ka panjang jambatan, hanyo tampek lalu. Ndak buliah istirahat sinan. Jadi, dunia ko di ma awak tingga, itu hanyo tampek lalu, kampuang awak ndak. Ai ko urang ndak banyak yakin, Pak. Ah, rumah di dunia ko nyo parancak, inyo ka masuak kubua, ndak takana dinyo dek. Iya kan? Cubo caliak dah, Pak, bara urang mambuek rumah kontrak. Padonyo lah tengkak, Pak. Lah tengkak kaki tu, sumbayang di kurisi. Ah, barabuik jo mambuek rumah kontrak tu. Untuak ka disewo anak sekolah. Itu para jamaah, alun salasai lai pokok untuak mambuek rumah tu, awak mati mah. Balangkang samba langkueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Iya kan? Tu. Jadi, di ambo rumah ambo sederhana sajo, Pak. Iya kan, malah anak, "Yah, dicat rumah ko yo, Yah." "Lai ado pitih kalian?" "Ah, lai, cat lah." Iya kan? Biko ambo mambantu sajo lah, Pak. Dikaluanyo pitih awak banyak-banyak, pancat rumah tu, Pak, kok ado pitih, rumah tacat, awak mati. Atu. Iya kan? Sambok umua lah 73. Iya kan? Ibu-ibu, ado ndak suami nan sagaek ambo ko? 73 umuanyo. Ah, kalau mati nyo jan ditangih jo, padia sajolah lai. Urang lah patuik mati jo tu. Iya kan? Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu, warfa' darajatahu fil illiyyin." Iya kan? Manangih nah awak urang gaek tu, nyo ndak jo ka iduik baliak tu. Iya kan? Nah, ini. Nah. Iya kan? Jadi, orang sudah tua, kaum muslimin, sarupo ambo ko lah banyak labiahnyo dari Nabi mah. Lah 10 tahun 2 bulan. Nyo lah labiah lo 2 bulan, Pak. Dari 73. Iya kan? Ba mangko paralu sejarah Nabi ko dibaco. Nah. Yang paling sangat membanggakan diri Nabi itu apa? Akhlaknya. Akhlak Nabi, nan mamuji akhlaknyo Allah. Allah jo seluruh malaikat basalawat ka inyo. Kalau ibu bapak ingin melihat Al-Quran, Allah memuji akhlak Nabi. Di ma Al-Qurannyo? Surah Al-Qalam, ayat 4. Surah Al-Qalam tu pangkanyo ciek huruf, Pak. Nun. Nun. Nah, itu, itu surah Al-Qalam tu. Ayat nan kaampek. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang mulia. Sia nan mamuji akhlak beliau? Allah. Dek baitu rancaknyo akhlak Nabi tu, Allah nyo suruah lo seluruh malaikat. Tu Al-Qurannyo baru tu, ah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah beserta seluruh malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Ah, begitu agungnya parangai Nabi tu. Padahal Nabi tu makhluk, Allah Khalik, nan mambuek Nabi tu Allah. Tapi Allah bersalawat ke beliau. Jadi, kalau tadanga Kawan mambaco salawat, sato lo awak jan aniang sajo. Kato Nabi, orang yang paling kikir tu bukan orang ndak mau bersedekah, bukan orang ndak mau berinfak. Yang paling kikir itu umat Islam, kata Nabi, terdengar olehnya nama saya disebut, dia tidak berselawat. Jadi, tetaplah berselawat. Kalau hari Jumaik, khususan, Pak, hari Jumaik tu pabanyak salawat. Iya kan? Sajak awak salat tahajud malam hari Kamih tu, banyak salawat ka Nabi. Atau ambo anjurkan, Pak, indak dapek na haji, dek antri, umrah pai jo lah. Lah kami manabuang lo nyo sampai lo, Ustaz. Pi apak pai isok, anti am isok tu. Cubolah etong, abih godang garam Surya duo bungkuih sahari. Ha, bara balinyo sabungkuih? 40, 50? Ha, 35. Ah, 70 ribu sahari. Tabuangan ka. Ambo lah mancubo. 5 tahun nyo bisa ibu umrah. Ambo parokok berat dulu, malah rokok ambo Gudang Garam merah nan tak bafilter tu, ah. Baju tabuak-tabuak dinyo tu, tabang cangkehnyo nan baapi tu, baju baru, baru tabuak dinyo. Nan kecek dokter lamo-lamo, paru-paru Buya tabuak kecek. Iyo memang, Pak, ambo dek banyak mangecek ko, rokok itu luko kerongkongan. Hanyo suruah dokter baranti lai. Kalau Buya, ko indak Buya ndak patuik ambo aja doh. Kalau awak lah sakik, maisok jo, tu bunuah diri namonyo, cek. Nah, jadi kalau alah ado nan taraso sakik, iyo kan, dek maisok, batuak panjang sataruih, ah, baranti se lai. Nan katigo, malatih diri. Baa ko dilatih? Di sarugo nanti ndak ado rokok. Kalau ado rokok di sarugo tu, masiangan asbak lo malaikat Ridwan. Atau payahnyo manyapu, ado lo pagawai untuak nyapu sinan. Di sarugo tu awak manarimo se lai, Pak. Ndak ado kito manyemai lai, tapi manuai. Awak manusia makan tu sasasak buang aia. Ah, inilah hebatnya sorga diciptakan Allah, Pak. Makanan nan tak baguno di tubuah diolah oleh Allah jadi keringat. Ndak ka bawah kaluanyo lai doh. Keringat tu bau parfum kasturi. Ado ibu mambali parfum kasturi? Kalau ado nan ndak asli tu doh, palsu mah. Yang aslinya di dalam sorga. Ah, keringat yang keluar di tubuh kita ini bau parfum kasturi, ah, tu sarugo. Kalau ado lo awak tacirik di sarugo, Pak, tu ado lo tukang barasiahan WC. Bakarajo jo urang dalam tu lai. Iya kan? Ha. Tapi kalau apak masuak narako, amisok jo lah taruih. Mancari api no untuak panyalai rokok, mudah lo sinan ti. Apak bao se rokok agak satim. Iya kan? Di ma kami bali, Ustaz? Andak jaleh di den. Ha. Iya kan? Ha, bisa disalai di narako tu. Iya kan? Bisa baranti marokok, kalau lah ati baniaik bisa. Urang parokok ko, Pak, tahu bana lamak rokok mah. Sudah disalai Gudang Garam merah tu, Pak. Lah dikapik jo tangan tu, ah. Ko itam dulu ko tangan ko. Dek candu rokok. Ah, tu kan dibuek kopi kan? Ah, kopi ko saketek sagulonyo. Ah, kan ado ciriknyo tu. Cirik kopi tu, ah, diambiak jo tunjuak tu, diubang rokok. Indak tangguang rasonyo. Jaleh nah dek ambo tu. Iyo payah jolong baranti, Pak. Kaca-kaca dah ado nan kurang rasonyo. Tapi awak dek lah sakik, ditahan sajo. Iya kan? Bisa baranti kalau ati manyo. Ah, apak-apak jo ibu-ibu nan parokok, tamasuak ambo. Tandonyo rokok ko ndak bamanfaat. Mamuzir sajo. Ndak ado awak kutiko marokok tu maajak anak tu. Ado anak kalas 5 di SMP, kan? Nak, siko lah jo ayah marokok lai tu. Saparokok-parokok urang, Pak, nampak dinyo anaknyo di SMP marokok berang. Ah, tapi ayahnyo ko ndak segeh. Mancaliak anak marokok berang, awak marokok jo. Ah, tu ndak segeh namonyo. Iya kan? Ndak segeh awak namo tu. Iya kan? Ah, ibu-ibu lah, suami nan perokok. Ado ndak suami tu maimbau, "Diak, siko lah duduak jo uda marokok-rokok, ah, malakik salat magrib." Lai ado? Ndak ado. Atu tandonyo rokok tu ndak bamanfaat. Ya kan? Ha. Ha, jadi di tabuangan itu bisa pai umrah. Kalau sempat awak ka Makkah, Pak, indak na, Pak, panjang umua di siko. 50 se umua lah mah, piak lah sampai ka Makkah. Itu panjang umua jadinyo. Kenapa? Satu kali salat di Masjidil Haram, satu kali. Lah salat subuah lah, sinan kan duo rakaat tu. Kan satu kali tu nyo. Samo jo 100 kali di Balimbiang. 100.000, ndak 100 kali tu. 100.000 kali awak di Musajik Baiturrahman ko salat ah. Bara tahun mangko sudah tu, Pak. Ah, sakali sinan. Ah, kalau apak pai umrah, dapek 5 ari di Makkah tu. Pakalian lah, lah bara umua apak. Iya kan? Di Madinah 1.000 kali. Di Makkah 100.000 kali. Di musala-musala sekitar itu, baitu juo. Nah, iya kan? Jadi usahokanlah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, masuak kito ka sejarah Nabi tadi lai. Nabi tu kutiko ketek, Pak, baumua 11 tahun, tu diaja dek pamannyo manggaleh. Tu mangko Nabi tu maso bujangnyo sampai babini, karajonyo saudagar. Ah, lah umua 40 diangkek jadi rasul, barunyo ndak manggaleh lai. Ya kan? Jadi urang asa karajonyo manggaleh saudagar, Pak, tu lah manjalankan sunnah Nabi nyo tu mah. Kalau nyo manggaleh bareh, ya kan? Jan, kalau nyo campua bareh Solok jo bareh Dolok, ha, itu ndak maniru Nabi nyo tu dah. Ya kan? Ha. Maniru Nabi tu baa? Nabi tu, Pak, kalau nyo manggaleh, ko nan kurang kualitas. Ko nan busuak. Ha. Ko nan rancak. Ha, kabanyakan urang manggaleh ndak? Labiah-labiah kalau musim lansek, Pak. Kan meja urang manjua lansek tu bagai kaco di muko mah. Ah, nan muko, nan di kaco di muko tu, nyo tinggian lansek sinan tu. Nan gadang-gadang sajo nyo susun sinan. Ah, nan di balakang putiaknyo. Abih ko inyo mangauik ka palastik tu, nan gadang tu ndak tabao doh. Itu jadi tunggu aua pitih tu dalam paruik tu mah. Mangicuah urang mambali. Ya, nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Atu. Indak ka barakaik gitu doh. Ya kan? Ndak barakaik. Karena apa? "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Kalau engkau berbuat baik, yakinlah kebaikan itu untuk kamu. Kalau engkau berbuat jahat, kejahatan akan kembali kepadamu. Itu aturan Allah. Ndak bisa awak mailak tu doh. Iya kan? Ndak bisa. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, Nabi pai manggaleh jo pamannyo tu, rombongan tu dilinduangi dek awan. Iya kan? Nampak dek Pendeta Buhaira. Pendeta Buhaira tu orang yang masih taat menjalankan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa. Ndak urang musyrik tu doh, Pak. Urang Islam tu. Iya kan? Ya Allah, sudah nampak bagi saya dalam rombongan tu ado nan calon nabi pengabisan. Tapi dek urang ko balimo, ya Allah, tolong tunjuakan ka ambo nan ma nan calon nabi tu. Nyo doa tu, sabanta tu juo nyo tunjuakan dek Allah, Pak. Baa caronyo? Iko ndak itu kecek Allah tu. Urang nan barampek minta izin se ka Nabi ko, "Muhammad, apak ka mancari aia minum yo. Unyian galeh awak siko." Nyo Nabi umua 11 rumah. "Jadi, Pak," cek, "beko nyo malian urang beko," cek. Ah, urang nan barampek ko pai. Nabi ndak pai doh, karano maunyian galeh. Ah, ndak nyo iriangan urang ko dek awan lai doh. Karano Nabi ndak ikuik lai. Ha, nampak di Pendeta Buhaira dari rumahnyo. "Ya Allah, rupanya anak muda yang belasan tahun ini, ya kan, Ko nan barampek ko ka puyuak tabaliak tu kan. Ini. Ya kan, ha, tu. Nah. Iko nan calon rasul. Urang ko lalu ka laman Pendeta Abu Hera ko lo. Ya kan? "Pak, kama, Pak?" "Kami ka mancari aia minum." "Dima kadai nan lah tabukak?" "Alun ado lai doh, Pak." "Naiaklah, Pak, ka rumah. Kita banyak rezeki diberi oleh Allah. Apak kalau ingin minum teh talua tapaik, ado siko. Teh talua pinang ado. Teh talua jahe ado. Sekoteng ado." Ya kan? Nah, lah naiak urang ko. Adaik tamu dibawo naiak, adaik alek dibawo duduak, diagiah aia nan sagaleh, kue nan sapiriang. Bapantun Pendeta Abu Hera ko, pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Ya kan? Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, kecek Pendeta Abu Hera ko, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, kito abihan kasadonyo. Nyo baleh lo di rombongan Abu Thalib ko. Ah, katonyo, dari Pitalah ka Batipuah, babelok jalan ka Padang Panjang. Sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Oh. Lah sindao urang ko ateh ka bawah. Ya kan? Nyo sindao ko kan duo kalau ka kanyang mah. Ka ateh ciek, ka bawah ciek. Ah, urang barat nan berang, Pak. Sindao ka ateh ko. Kalau takantuik, ndak berang urang barat tu. Tu wajar sajo. Ya kan? "Pak, baa mangko indak babao kawan nan sorang tu?" "Inyo maunyian galeh, kuatir kami kok dicuri urang." "Alhamdulillah, siko ndak ado pancuri doh, Pak. Aman. Imbau lah inyo, ibo awak, buliah minum lo nyo siko." Diimbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here." Tangan. Baitu Nabi mulai bergerak, sepak. Nyo iriangan dek awan. Sampai di rumah Pendeta Buhaira tu, jo rumah-rumah tu dilinduangi awan. Iya kan? Lah sudah Nabi minum, batanyo Pendeta Buhaira, "Sia anak ko, Pak?" "Anak ambo," kecek Abu Thalib. Takajuik Pendeta Buhaira ko. Sabab di dalam kitab, anak nan ka jadi nabi tu anak yatim. "Anak baa caronyo, Pak? Anak angkek atau anak tapatan?" "Iyo, ayahnyo adiak ambo, namonyo Abdullah. Kutikonyo dalam kanduangan, ayahnyo maningga. Ya Allah, sudah dua tanda anak ini. Saya ingin tanda yang satu lagi, ya Allah. Pak, buliah ambo caliak pungguang anak Apak ko, Pak?" "Buliah," kato Abu Thalib. Nabi manangih, Pak. "Ndak, malu ambo. Malu ambo, Pak, indak." "Ndak baa doh, Muhammad." Padahal pungguang bagi laki-laki tidak aurat. Nah, Nabi malu juo mah, Pak. Samar nampak oleh Pendeta Buhaira pungguang Nabi itu, secara samar tulisannyo ndak jaleh, tapi bisa dibaca. Apa itu? Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad itu Rasulullah, penutup para, ah, kecek Pendeta Buhaira, "Pak, anak Apak ko nan ka jadi rasul. Apak paliaro yo, Pak. Kalau tahu urang Yahudi nyo dabiah ko," cek. "Baa itu?" "Karano Apak suku Arab. Urang Yahudi maarokan rasul yang terakhir tu orang Israel." Ah, itulah dandam Israel Yahudi ko ka Islam. Itu dandamnyo. Sabab nabi nan nyo mintak, nabi terakhir tu dari Israel. Kiro dari ya. Sabananyo nyo sanenek tu nyo, samo Nabi Ibrahim, kakek buyutnyo di ateh tu. Tapi Nabi Ibrahim nan babini nan kaduo jo Siti Hajar, itu nyo baranak Ismail. Ah, Ismail tu nan jadi nabinyo. Katurunan Ismail ka bawah ko ndak ado jadi nabi. Nan jadi nabi katurunan Ishak, anak baliau jo Siti Sarah. Ah, itu nan jadi nabi Israel situ sampai ka bawah, sampai ka Nabi Isa. Tapi ketika nabi yang 25 Allah menghendaki dari suku Arab, itulah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ah, tu masonyo umua 11 tahun tu, Pak. Kito singguang lo saketek masonyo remaja. Kalau umumnyo awak remaja, Pak, ambo pernah remaja dulu, Pak, bitu lo. Awak dek urang biaso kan, awak jadi remaja ko, Pak, banyak kesalahan. Jadi awak jan talampau sinis mancaliak anak muda, Pak. Kalau agak matah lakunyo, kana selo parangai apak dulu. Iya kan? Masa-masa itu ada bagi kita. Nabi ado lo, ado. Tapi beliau ndak terkontaminasi. Samo jo baluik dalam lunau. Batahun di dalam lunau, bamusim dalam tanah. Lai lakek lunau tu di badan baluik kutikonyo kanai aia? Indak, Pak. Acu itu Nabi tu. Ya kan? Beliau ndak terkontaminasi, walaupun hidup di tengah orang yang beraneka ragam. Pernah sakali nyo talambek pulang. Nabi ko lai lo bakawan-kawan, Pak. Lai lo nyo bakawan. Talambek pulang. Nyo tanyo di Abu Thalib, "Kama Muhammad talambek pulang?" "Pai manonton band, Pak. Konser." "Ah, lagunyo nak?" "Itulah, Pak. Tibo sinan ambo takantuak sajo." Jadi, ndak ciek jo lagu ko nan tadanga dek Nabi. Cuito Allah maliaro Nabi, Pak. Takalok sajo, kawannyo unjak-unjak tu. Ha, nyo takalok sajo. Jadi, ndak ciek jo tadanga di talingonyo lagu tu. Kalau Muhammad nan kini, mandanga kaji ko nan laloknyo. Iya kan? Kalau konser, tagak kapalonyo tu. Labiah-labiah lagunyo kalau Kutang Barendo. Ya Allah, ya Tuhan. Iyo ndak? Baa kiro-kiro, iyo. Iyo. Jadi, suatu kali, batangkalah urang Quraisy ka malatakan Hijir Aswad ka tampeknyo. Jadi, Ka'bah tu tiok bulan Zulhijjah tanggal 1, tu dibarasiahan, Pak. Diasakan isi-isi Ka'bah tu dulu, tamasuak Hijir Aswad. Lah barasiah ko dituka bajunyo jo nan baru, ka malatakan batu tu ka tampeknyo, batangka kapalo suku. Iya kan? Diambiak salah suku di nagari awak, yo. Sikumbang, Malayu, Caniago, Piliang. Nan kecek niniak mamak Piliang nyo nan berhak. Batangka. Nabi ada di sana, umur beliau baru sekitar 19 tahun. Iya kan? Ah, kato Nabi, "Maaf, Mak Niang," nyo kapalo suku, "Mak Itam, Mak Etek, Mak Anjang. Kok baitu baanyo? Kausulan ambo, sabalunnyo ambo mintak maaf. Ndak usah mamak-mamak ambo ko batangka. Sia nan tibo di musajik paliang dulu bisuak, inyo malatakan." "Deh, tarimo kasih Muhammad, ndak sampai pangana kami ka sinan. Kami lah tonsong bakaruak arang." Ya kan? Pasti ada yang seperti itu hendaknya. Kalau indak, kita akan bertengkar terus. Ya kan? Tapi kapalo suku ko iyo ingin juo, Pak, inyo malatakan. Barundolah ka ampek-ampeknyo malam tanpa mengetahui masing-masingnyo. Ya kan? Ndak ado nan laloknyo doh. Sarangkek lo tibo di musajik pagi. Tapi mereka itu wajahnya tenang. Ndak ado nan berhak awak nan barampek ko doh, walaupun samo tibo. Bab itu, tu Muhammad lah duduak di dalam. Inyo nan berhak malatakan. Nah, "Muhammad, engkau lah malatakan. Engkau nan dahulu tibo. Kami lah tapotong dek engkau." "Tarimo kasih, mamak-mamak," cek Nabi. Tapi Nabi ndak amuah malatakan sorang doh, Pak. Nyo ambiak sorban. Sorban ko kan ampek suduiknyo ko. Kambang di ateh lantai tu. Pacik dek Mak Niang tu, ko Mak Itam, ko Mak Etek, ko Mak Anjang. Kaampek-ampeknyo niniak mamak tu macik suduik korban. Nyo latak batu tu di tangah ni Nabi. Angkeklah Mak Niang, nyo Nabi tu mancaliak tu. Iya kan? Alah diangkek baitu. Sadonyo dapek maangkek tu, ah. Tapi satalah tibo di dakek tampeknyo tu, urang nan barampek ko sarantak mangecek, "Muhammad, yang meletakkan ke tempatnya engkau. Kami sudah ikut serta." Kalau di Minang, panyalasaian Nabi tu ado, Pak. Itu nan ka ditiru dek niniak mamak. Iya kan? Ndak masuak urang bacakak. Lai tadanga dek Pak cek den tu. Ha. Mandamaian awak. Iya kan? Ndak maksud tu. Ah, tu kalau di Minang. Ado ula dalam sawah. Targetnyo ula ko harus mati. Dak nyo biso kan? Ula harus mati. Pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Ah, itu nan dibuek dek Nabi, Pak. Baru 19. Muhammad nan kini lah 91, ado urang tak sambayang. Iyo, Bu. Ayo. Ah, tu masa remajanya. Ya kan? Kemudian beliau sudah diangkat jadi rasul, ndak ditarimo urang dakwah ko doh, Pak. Baa kok ndak ditarimo urang, urang lah tabiaso mambuek iko. Kini Nabi ko mambawo ajaran nan alun pernah mereka danga. Jadi, Nabi ketika itu dari sayang dirubah jadi banci urang ka Nabi. Bancinyo, Pak, nyo lempari Nabi tu jo batu. Badarah. Tibo malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, engkau membawa sinar terang nur untuk menerangi hati manusia dengan takdir Allah. Tapi engkau dapat perlakuan yang tidak baik. Muhammad, izinkan ambo untuk maancuan urang ko. Minta ka Allah, ambo ancuan urang ko," kecek malaikat Jibril. Ah, kalau awak diniayo urang itu, Pak, tibo malaikat, "Ayo gak gisa tek yo," cek. Tu kecek, Pak. "Terima kasih Jibril, gisa tek," cek. Beliau sadarnyo. Nabi ndak. Apa kata Nabi? "Terima kasih malaikat Jibril. Engkau ingin membantu saya, benar. Tapi membantu saya bukan menyakiti umat saya." Apa kata Jibril? Ya kan? "Aku akan mendoakan umat ini, tolong aminkan." Ah, doa Nabi ko nan ka kito simak, Pak. Ka urang nan malempar baliau jo batu tadi, ah, doa Nabi. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat begini kepada saya karena belum tahu ajaran ini. Beko bansu-bansu lah tahu nyo patuah ka ambo tu. Acu itu Nabi, Pak. Ya kan? Pantas akhlaknya dipuji Allah. Nah, atu jo urang tu, jadi ayat nan baliau baco tadi tu. "Wal afina anin nas," pemaaf dari kesalahan manusia tanpa menunggu orang yang bersalah minta. Asa bagian awak, Pak, lah minta maaf urang nan salah ko, bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam. Masuak den ka paruik induak den baliak, ndak ka den maaf amang doh, cek. Awak ka kareh ati urang banda itu. Ini. Ah, itu Rasulullah. Bu, ambo minta tolong lai buliah? Ndak mancari bini doh. Tangguang babini lai, umua lah 73. Iya kan? Nyo galak anak di cucu lai. Ha, lah. Ambo minta tolong cieknyo. Doa nyo ambo sehat, yo. Sabab banyak undangan urang nan ka di apo lai, Pak. Iya kan? Salah satunyo nan agak jauah ko, ka Japang. Nah, 10 hari nan lalu, kami lah wirid Zoom jo urang Japang ko. Jo laptop sajo awak tu, ah. Ah, urang nonton tu samo dari Japang. Urang Minang. Ah, ka inyo bao kami ka Japang. Ah, kini ambo untuak di imigrasi se. Itulah ambo parajai bahaso Japang tu. Kok nyo tanyo, "Waang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Cek. Atau nyo tanyo namo lai, walaupun namo lah ado di paspor ko, eh. Kok nyo tanyo juo. "What's your name?" Sia namo ang, tapi tu dijawek jo bahaso Japang dulu sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. Ah, dibituan tangan. "Domo arigatou gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo nan batungkek, ah. Ini. Doaan se ambo sehat deh, Bu. Ambo doaan jamaah ko masuak sarugo. Namo musajiknyo Baitur. Baitur tu rumah. Rahman tu nama Allah. Mudah-mudahan urang sakaliliang iko dikasiahi dek Allah taruih. Disayangi dek Allah taruih. Bahagia jo suami di rumah tanggo. Kemudian rasaki nan di langik diturunan dek Allah. Nan di bumi nyo bosekan dek Allah. Mudah-mudahan kita hidup bertetangga seiya sekata. Amin. Itulah tausiah kito malam kini. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.